Helwyr Heintiau yn brofiad addysgol seiliedig ar gemau sy'n trafod clefydau heintus, y system imwnedd a brychlynau. Mae'r pecyn yn barod i chi ddechrau ei ddefnyddio yn yr ystafell dosbarth. Gallwch ddefnyddio Helwyr Heintiau mewn gwersi am wyddoniaeth ac iechyd. Does dim angen i'r athro na'r disgyblion fod ag unrhyw wybodaeth flaenorol am mewnwnoleg na brechlynau. Mae'r llaw lyfr Athrawon yn egluro'r fframwaith addysgiadol a chanlyniadau dysgu cyffredinol y pecyn. Byddwch yn cael arweiniad cam wrth gam trwy'r holl fodiwlau hefyd i'ch helpu i dywys eich myfyrwyr trwy'r amrywiaeth o weithgareddau. Chi, yr athro, fydd yn hwyluso'r profiad dysgu hwn sydd wedi'i leoli ym myd ffuglenol Academi Helwyr Heintiau. Bydd eich disgyblion yn cofrestru yn yr academi ac yn cwblhau cyfres o heriau, fel ymladd clefydau heintus, datblygu brechlynau, creu imwnedd torfol ac adnabod gwybodaeth gamarweiniol cyn iddi achosi niwed. Byddwch chi'n mewn gofnodi i'r fersiwn Athrawon, tra bydd eich disgyblion wedi'i rhannu'n grwpiau yn mewn gofnodi i fersiwn y disgyblion. Bydd pob grŵp yn cael cyfle i greu cymeriad unigryw i gynrychioli ei grŵp yn ystod y 6 modiwl hyfforddi. Mae pob modiwl hyfforddi yn para 60 munud. Mae'r modiwl cyntaf yn dechrau'r profiad dysgu trwy drafod clefydau heintus a throsglwyddo clefydau. Gallwch chi ddefnyddio ar ei ben ei hun neu gallwch ei ddilyn gydag un neu bob un o'r 5 modiwl arall sy'n sôn am y system imwnedd, brechlynau, imwnedd torfol a barnu ffynonellau gwybodaeth, a hynny ym mha bynnag drefn y dywisiwch chi. Ar ddechrau pob modiwl, bydd y disgyblion yn gwylio fideo rhagarweiniol. Wedyn, bydden nhw'n gwneud tasg ystafell dosbarth ac aseiniad digidol seiliedig ar gêm, lle bydden nhw'n defnyddio'r wybodaeth mewn ffordd ymarferol a hwyliog. Gall disgyblion hefyd ddefnyddio'r gwyddoniadur bach i ddod o hyd i wybodaeth ychwanegol i'w helpu i ddatrys tasgau. Ar ddiwedd pob modiwl byddwch yn adolygu cynnydd y grwpiau. Mae sleid drafodaeth sy'n rhoi crynodeb o ganlyniadau dysgu'r modiwl yn cyd-fynd â phob adolygiad. Bydd hyn yn eich helpu chi a'ch disgyblion i drafod ac i fyfyrio ar y pwnc dan sylw. Gallwch ddod â Helwyr Heintiau i ben ar unrhyw adeg. Rydym wir yn gobeithio y gwnewch chi fwynhau Helwyr Heintiau. Gadewch i ni ddechrau.